Tu coche no solo te lleva de un lugar a otro, también te habla. Esos pequeños ruidos, vibraciones o luces en el tablero no son fallas menores. Son señales de advertencia que la mayoría ignora, hasta que es demasiado tarde. Ignorar un clic en los frenos, un chirrido en el motor o la luz de check engine es como apagar la alarma de incendios. Son alertas que no debes pasar por alto. Los manuales del fabricante y los mecánicos te dirán que el mantenimiento preventivo es la mejor inversión para tu seguridad y la durabilidad de tu vehículo. Una falla en los frenos, una llanta en mal estado o un motor con un problema no resuelto pueden causar un accidente grave. No subestimes estas señales. La solución es simple y segura. Hazle caso a tu coche. Si notas algo inusual, no esperes. Llévalo a un mecánico de confianza para una revisión. Una pequeña reparación a tiempo puede salvarte de un gran gasto y, lo más importante, proteger tu vida. Suscríbete a nuestro canal y dale me gusta para más consejos.